Loron di'ak maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Tinan ida-ne'e, 2024, marka momentu espesiál. Timor-Leste sei selebra tinan 49, loron proklamasaun independénsia Timor-Leste ninian. I atu to'o iha momentu ida-ne'e la'ós buat fasil ida. Liuhusi prosesu ida naruk. Iha biban ida-ne'e, Timor Post sei lori ita-boot sira ba rona istória orijen ne'ebé mai husi autór sira ne'ebé sei moris, sira ne'ebé sai na'in ba husi prosesu ida-ne'e rasik hahú husi primeiru ba to'o iha loron proklamasaun ne'e rasik. I atu hatene kle'an tuirmai ita sei ba dada lia ho autór, Señór Duarte Viana. Boa tarde i loron di'ak ba Señór Duarte. Di'ak, boa tarde ba Timor Post, ne'ebé iha tempu biban ida-ne'e la to'o ha'u-nia fatin. Abrigu anda para hodi hola informasaun ruma kona-ba iha loron independénsia unilaterál de 1975, 28 de novembro. Introdús ita-nia, ha'u ne'e sé, ha'u naran Duarte Viana. Moris iha Viqueque, boot iha Viqueque, iha suku Caraubalo. Depois mai tropa, tropa hodi hetan kejadian, ohin ha'u forma família hela iha Dili. Maibé ha'u hakarak hatete katak 28 de novembro, nia iha prosesu lubuk ida no hodi to'o iha 28 de novembro. Entaun, nia iha ninia orijen. Ita fila ba iha nia orijen, nia orijen mai husi kotuk liu maka hetan liberdade, mak hodi bele hetan to'o 28 de novembro. 28 de novembro, nia mai husi dia 20 de agosto. Liberdade mai husi ne'ebé? Liberdade mosu tanba liberdade Portugal. 25 de abril 1974, hamosu hosi Jenerál António Spínola. Iha ne'e mak liberdade sai, espalla ba iha provínsias ultramarinas sira Portugal nian ne'e, to'o mai iha Timor. Iha momentu ida-ne'e maka ita-nia polítiku sira, ita-nia maun-boot sira, halo polítika ho ona demokrasia, livre ona ba sira para hodi ko'alia, hamutuk malu, balu kaer ba iha UDT, UDT mak uluk, UDT, Fretilin, Apodeti, boot mak tolu ne'e, tuir tan ki'ikoan rua, ne'ebé kota ho trabalhista. Iha ne'e sira komesa la'o ona ho demokrasia. Maibé uluk liu la iha. Uluk liu labele halo, hanesan mós ita ba kotuk ne'ebé bele ko'alia, bele revolta, maibé la konsege tanba malae mutin kaer ho tiha hanesan Dom Boaventura Same. I entaun, iha ne'e demokrasia la'o, sira komesa hamutuk malu halo partidu, hanesan foin ha'u hateten liu ba, sira la'o mai UDT ho Fretilin, koliga tiha, depois sira deskoliga fila fali, deskoliga fila fali, fahe malu fila fali, i la'o to'o mai iha dia 11 de agosto, hodi hamosu bolu kontra-golpe, UDT. Iha kontra-golpe ne'e maka komesa ona la'o to'o iha dia 28 de novembro. 28 de novembro, la'o fila fali, to'o iha 30 de agosto, 99. Entaun, iha 11 de agosto, iha momentu ne'ebá, iha domingu kalan ida. Dia 11, iha ona segunda ida. Entaun, antes ida-ne'e, ha'u mós ba fim de semana tiha, ha'u hela tiha iha Aimutin. Dadeer-saan segunda ha'u sai fila fali mai maka iha ne'e komesa ona hakilar UDT, tasfera tasman UDT, loromonu boot sai UDT. Ida-ne'e mak hodi ha'u konsege la'o to'o fila fali kuartél liuhosi ha'u-nia kolega ida, Unimog Rancho Geral, hosi kuartél jenerál ninian duni, kondutór maka Ângelo Pires, mak Fatumia. Nia konsege tula ha'u, ami rua mai, mas to'o iha mai Palapasu, UDT sira prende tiha karreta, ha'u komu tais sivíl, sira la konsege deteta ha'u nu'udar militár, ha'u haksoit ba tiha iha nia kolega sira UDT mós, kolega di'ak ida ne'ebé nia aman uluk administradór postu, koloka iha Viqueque, liu ba postu Lakuta, ami koñese malu di'ak, ha'u bá tan tiha ida, entaun sira la konsege lori ha'u. Lori ha'u-nia maluk Ângelo Pires, lori ba iha sira-nia fatin. I to'o meiudia, to'o meiudia, ha'u konsege sai mai kuartél jenerál, ho sira tunu. I entaun, ita la'o mai iha 11 de agosto. 11 de agosto, hodi hamosu 20 de agosto. Hosi hamosu 20 de agosto, mós prosesu boot ida, molok to'o ne'ebá. Hamosu 20 de agosto. Iha 20 de agosto ne'e, ami hamosu, naran Falintina seidauk iha. Eis-militár mai hamosu. Prende komandu, prende komandu ami na'in-tolu mak tama duni, ha'u Duarte Viana, ho komandante Rogério Lobato, ho maluk ida naran Alcindo da Silva. Ami na'in-tolu mak tama prende komandu. Iha komandu tempu ne'ebá ne'e iha subxefe Estadu-Maiór, Marcelino, majór ida. Nia maka pikete ne'ebá. Nia sei hakerek hela, i 12 horas loloos, ami na'in-tolu tama prende, i komandante Hermenegildo Alves ho nia ekipa prende ofisiál dia na'in-rua, alferes, ofisiál dia na'in-rua, iha liur, i prende arrekadasaun, katak armazén kilat ninian, ita-nia saudozu João de Oliveira Ema Aat Sabet, segundu sarjentu ida, nia mak ho nia ekipa bá prende. Ami na'in-tolu, ami na'in-rua hamutuk ho komandante Rogério Lobato, ami prende subxefe Estadu-Maiór, Majór Marcelino. Ami to'o, manobradór dada kedas iha liur, ami tama, ha'u mak tama uluk, tuir komandante Rogério tuir, foin mak ha'u-nia kolega ida Alcindo da Silva foin mate ne'e, nia tuir. Ami na'in-tolu mak tama. Maun Zawar, ha'u mak bá, ha'u mak hakilar uluk. Ne'e faktus istórikus, ne'e la'ós konta, ema ruma konta, ha'u la rona. Ha'u la rona ema seluk. Ne'ebé buat ida istória, istória, ne'e faktus. Dala ruma ita rona, ne'e mak ha'u iha ha'u-nia entrevista liubá, ema ida rona, hatene liu fila fali, ema ida ne'ebé envolve iha prosesu. Ida-ne'e mak problema mai ita Timor. Agora buat ne'e la'o hela buat ida-ne'e. Entaun, ami prende komandu, iha kalan ne'e kedas, dadeer-saan, ha'u ho nia ekipa ida bá halo seguransa iha kruzamentu Kuluhun. I ha'u fila fali meiudia, to'o bá sira hasa'e tiha bandeira, hatun tiha ona bandeira Portugal ninian, hasa'e tiha ona bandeira Fretilin. Mas objetivu loloos, ami hakarak atu tau polítiku sira atu rezolve. Maibé buat ne'e la'o oin seluk tiha. Ha'u bá tiha ne'ebá, ka depois ami mós tiru ona, i UDT mós reaje kontra ami, parese komandante Rogério organiza hodi hatun ona bandeira, hasa'e fila fali bandeira Fretilin. Ne'ebé ha'u hakarak hatete. Fretilin ida ne'ebá ne'e, ami hamosu, tanba hadomi ukun an. Ami eis-militár sira, ami-nia obra boot ne'e rua. Ida, prende komandu, hasai komandu husi Malae Mutin nia liman. Seluk ida, hasai Fretilin hosi UDT nia liman. Ne'ebé maun sira lalika inventa istória. Inventa istória agora barak liu loos ona. Ha'u-nia ida uluk bá, mós ha'u ko'alia buat ida. Ne'ebé ha'u hakarak dala ida tan. Fretilin, ami mak hasai husi UDT nia liman. Ohin, Fretilin ida ne'ebé agora sei halo ne'e, ne'e buat ketak ida. Ami la'o depois iha 28 novembru, molok to'o 28 novembru, ami kuartél jenerál, ha'u hotu, ami bá fronteira. Ami bá fronteira, tanba inimigu sira, invazór sira, tama tiha ona iha fronteira. Ami hotu mak bá. Iha ne'ebá, ami konsege la asaltu ida iha Balibo, ha'u sei lembra, dia 9 madrugada novembru, ami halo tiha, depois ami fila fali mai, to'o mai fali Dili, mós dehan katak Forsa Defeza do Povo Maubere ne'e laiha ona, agora bá fila fali FALINTIL, ok. FALINTIL. Forsa de Libertasaun Nasionál de Timor-Leste. Ne'ebé, balu dehan katak fundadór FALINTIL, FALINTIL la mosu de'it, FALINTIL iha prosesu ida. Iha prosesu ida mak sai to'o FALINTIL. Ne'ebé, di'ak liu ita koloka sasán sira-ne'e iha nia fatin, para ita la'o di'ak, matebian ho lulik sira hotu bele tunu, ita sei lae, ita nakdoko hanesan ne'e fatin. To'o 28 novembru, ami bá, ne'e iha ona Fretilin nia liman. Fretilin mak organiza, haree ona tama iha, invazaun tama ona iha fronteira, i entaun, hodi halo ona independénsia unilaterál. Forçosamente, kasa, nune'e para sira-nia hanoin, nune'e para iha ema seluk bele ajuda ita. Maibé, ha'u hakarak hateten, sorte, Portugal la akui, la fó valór ba iha independénsia ida-ne'e. Karik mak momentu ida-ne'e mak Portugal, nia mós haruka mai ne'e katak nia konkorda ho independénsia unilaterál ida-ne'e. Ita susar ita atu la'o ba oin tanba ita-nia kazu Timor nian ne'e, la'ós ita mak bá rezolve iha ne'ebá. Kazu Timor nian ne'e, Portugal maka ajuda hodi rezolve, hasai ita husi krize, husi invazór nia liman. Portugal, Indonézia, ho Nasoins Unidas. Sekretáriu-Jerál Kofi Annan. Ne'ebé ita klaru didi'ak, se lae dala ruma dehan katak Fretilin, Fretilin maka ha'u la lori Fretilin la ukun an, lori Fretilin la ukun an sala. Ita haree didi'ak viajen ida ne'ebé Fretilin la'o, komesa iha ASDT, mai iha 11 de agosto, halo mudansa de ASDT ba fali Fretilin, ita haree took Fretilin nia viajen to'o iha 11 de agosto ne'e halo saida. Ita tenke klaru didi'ak ba malu. UDT Hurlele, Fretilin halai la hamutuk. Tan saida mak Maun Mari, nia uma iha Kampu Alo, bá para iha Isirmou. Ne'e tanba saida? Tanba UDT atu oho. Ne'e mak ha'u ko'alia halimar tan ha'u dehan hanesan ne'e. Maun sira-ne'e bá baixa iha ospitál Isirmou. Karik mak 28, dia 20 de agosto la mosu, Maun Mari sira hein iha ne'ebá hein para mate de'it. Maun Mari sira ohin loron tebe rai tanba ami. La agradese ami, siku ami. Maun, deskulpa. Mas maun sira tenke hatene di'ak istória. Maun sira hatene, mas maun sira manipula. To'o ohin loron, ema ida ne'ebé harii nasaun ida-ne'e, ema ida ne'ebé hasai komandu ohin iha Timor nia liman, Fretilin ohin iha duni Fretilin nia liman rasik, haluha ema sira ne'ebé hasai. Ne'e krime boot ida. Maun sira, ne'e ami konsidera hanesan maun sira halo traisaun mai ami. Deskulpa, mas ne'e traisaun ida ne'ebé ita-boot sira mai halo mai ami. Liuliu Maun Mari. Ha'u entrevista ida liubá, ha'u husu ba Maun Mari atu halo, ami halo debate públiku, tanba Maun Mari katak nia mak fundadór FALINTIL. Ha'u rona sai to'o ha'u. Ha'u-nia maluk sira Viana, ha'u rona de'it, tapi sira tempu. Beibeik, beibeik, maibé to'o tempu ona, ha'u komesa sai. 2003 ha'u koko ona iha jornál Timor Post. Maibé maun sira habit ha'u metin. Ha'u haree iha situasaun ne'ebá, situasaun la di'ak. Bele mosu mós, hanesan mós Indonézia nian mosu. Bele mosu, ha'u ta'uk, ha'u para tiha. 2019 mak ha'u bá iha GMN TV live. Ha'u ho Ministru atuál Defeza Pedro Klamar Fuik. Ami rua mak bá. Oras ida ba ami la to'o. 2022, ha'u bá fila fali. Molok to'o 2022, ha'u bá maun Ramos Horta, atuál Prezidente da Repúblika ne'e. Nia uma iha Farol. Ha'u hakarak, maun, ha'u hakarak husu para ita, ita atu ko'alia iha ita-nia be horta sobu ne'e. Ha'u hakarak bá rasik maun Ramos Horta tanba nia Fretilin, i ha'u hakarak nia duni mak atu halo perguntas mai ha'u, saida mak nia sente, saida mak ha'u iha. Maibé, maun dehan katak ha'u la halo ona, entaun ha'u para tiha, 2022 mak iha fali TVE. 2022, dia 19 de agosto. Ida-ne'e liu tiha. Foin iha dia 20 de agosto, foin liubá ne'e, sira telefone mai ha'u, tanba i ha'u mós hanoin hela, iha momentu ne'ebá dia 15 de agosto, maun Mari ko'alia fila fali tan nia diskursu ida ne'ebá, ke fundadór, fundadór nunka hotu de'it. La rona karik. Ó rona lakohi halo finje tiha karik. Ha'u bá fila fali. Sira bolu ha'u, ha'u bá, ha'u prontu. Ha'u bá, ha'u ko'alia fila fali. Ida-ne'e mak ha'u bolu ba iha maun Mari ami rua halo debate públiku. Mas até agora ha'u sei hein hela, seidauk iha debate públiku. Ha'u hakarak husu ba maun sira. Se lakohi halo debate públiku, di'ak liu hapara de'it. Se loos, loos, la loos, di'ak liu sees, hosi buat ida la loos. Tanba rai ne'e lulik. Iha entrevista ne'ebá ha'u dehan, se ita ko'alia kona-ba lalehan, lalehan iha ne'ebá iha santu, santa, Maromak, iha ne'ebá. Iha ne'ebá ita ko'alia. Boot-boot iha mundu ne'e mak boot. Lalehan, rai ho tasi. Tuirmai fatuk lulik, ai-lulik, bee-lulik, ne'ebé hamutuk malu ke fó lulik tolu. Matebian, Kablaki ho Ramelau. Ha'u husu sira sei tilu mai. Ha'u sura daudaun ona. Se la'ós ha'u, ha'u mak ne'e. Bele bolu. Mas maluk sira ne'ebé mak hanaran an ne'e sira, sira mak fundadór, mai iha ne'e para ita bolu molok atu halo debate. Lalika bosok malu. Ita ukun ami, loloos ne'e agradese mai ami. Ami la husu kadeira, la husu osan. Ami hakarak husu buat la loos, tuir dalan no lia loos. Nusá mak ita bobar beibeik malu. Ha'u triste. Ha'u triste. Aat liután, foin daudaun akontesimentu iha Parlamentu. Tan ne'e iha liafuan ruma ne'ebé ke la monu, liafuan ne'ebé ke ro'at, hakilar maun Xanana. Hatudu liman ba maun Xanana. Kolu kazaku soe tuda ba iha maun Xanana nia oin. Ha'u sente triste. Imi hatudu liman, imi duni nia, hanesan mós duni mós ha'u, hanesan ami-nia maluk FALINTIL sira. Ne'e labele. Ne'e krime. La lori ami, ita la ukun an. Lori ami mak ohin loron ukun an, la lori Fretilin, Fretilin ne'e, UDT hakoi tiha ona. Ami mak lori sai mai. Maun sira. Hodi didi'ak. Di'ak lori FALINTIL, lori Fretilin, mak nasaun RDTL ne'e iha ne'ebé sira halo defeza de onra iha Parlamentu ne'ebé ha'u rona. Maun sira, alin sira, la rona, la hatene karik husu. Lalika foti an demais. Ita koñese malu. Ita koñese malu. Husu ba maun Dati ne'ebá, David Ximenes Dias ne'e, iha ne'ebá, husu nia koñese, ema de Viana nia koñese ka lae. Nia uluk nia halo saida, ha'u bele husu nia. Nia mós iha deputadu Parlamentu ne'ebá. Keta doko an. Sama iha ami-nia leten, para depois hodi hakilar, lori Fretilin mak ukun an, la lori Fretilin la ukun an. Maun Mari sama ho nia kabaas. Ha'u mak fundadór. Mas ohin maun Mari. Ha'u dehan ba ita-boot, fundadór mak ha'u. Inisiadór mak ha'u. Ha'u dehan ha'u, se ha'u dehan duni ha'u duni, ha'u dehan ami tanba ami eis-militár. Ha'u dehan imi tanba imi Fretilin. Sira tanba povu. Ita halo imi sama, sira sua povu. Labele halo buat ne'e. Ne'e krime maun. Maun sira. Maun sira, alin sira iha Parlamentu. Ko'alia ho kuidadu liafuan. Keta hatudu liman maun Xanana. Keta hakilar maun Xanana. Maun Xanana mak ohin loron lori ita, lori ita ukun an. Ita bele, liafuan bele sala ba malu. Ko'alia didi'ak ba malu. Husu malu. Para bele hadi'a. Labele halo hanesan ne'e. Ne'e labele. Ami sente. Imi la sente. Tanba imi defende Fretilin, defende kadeira. Ami lae, ami defende Fretilin, defende tanba ukun an. Ami hadomi ukun an, defende Fretilin. Maun sira, alin sira, favór ida. Habarak nanál uitoan. Ne'e xoke ami. Ne'e xoke ami. Eis-militár, xoke ami, ami pioneirus da FALINTIL. Xoke ami, kontinuadores da FALINTIL. Maluk sira, ko'alia ho atensaun uitoan, ho kuidadu ba. Sorte ona imi tuur hako'ak kadeira, metin nafatin. Halo arruma osan ba imi, ami lae. Ami iha tempu ne'ebá ne'e, ami fó ami-nia an ba iha mate. Ami loke ami-nia hirus-matan, imi loke liras, Fretilin loke liras. Eis-militár, FALINTIL loke hirus-matan, Fretilin loke liras. Ohin loron sé mak bá mai, kontente. I hatudu tan liman maun Xanana, minimiza tan maun Xanana, ha'u la simu. Deskulpa, ha'u la simu. Ya, señór Viana halo ona deklarasaun ida forte tebetebes kona-ba prosesu inísiu. I agora ita hakarak bá hatene personalidade, figura señór Viana rasik. Señór, ami hakarak hatene ita-boot, antes to'o iha vida militár, nu'udar mós autór ba istória funu ne'e nian. Inísiu oinsá mak ita-boot bele tama iha militár, no mós ikus liu ita-boot iha diviza saida, i oinsá ita-boot nia envolvimentu iha prosesu? Obrigadu. Eskola iha Viqueque, ami uluk ne'ebá. Eskola mak primária, sekundária mak iha hotu Dili. Depois de ne'e, ha'u bá servisu iha Câmara Municipal Viqueque. To'o iha 1974, xamadu mai militár. Xamadu mai militár, ami rekruta iha Aileu. Hotu tiha, ami halo ba iha unidade sira-ne'e, i ha'u sira hili, ha'u mai koloka iha Quartel General. Companhia de Comando e Serviços do Quartel General, TBC. Ha'u iha ne'ebá, iha primeira rede, koloka iha primeira rede, nu'udar primeiru kabu eskriturál. Iha Quartel General. Ikus mai, iha ona prinsípiu de 75, komesa, situasaun ne'e komesa ladún di'ak, entaun hosi komandu kria fila fali kria fila fali komisaun ida, Komisaun de Esclarecimentu e Bem-Estar, CEBE, Praças mak ha'u, ho ha'u-nia maluk Ponciano dos Santos, klase sarjentus nian maka ha'u sei lembra primeiru sarjentu Carmo, la hatene tan sé, ofisiais nian ketak, ami sira la iha ligasaun malu. Ida-idak responsabiliza ninia ema sira-ne'e. Ne'ebé, iha altura ne'ebá ne'e halo votasaun hodi hili. Ami mak, ami rasik hili malu. Ha'u votus ha'u-nia boot liu, iha na'in-tolu, maibé hili na'in-rua de'it. Votus ha'u-nia maka barak liu, entaun ha'u koloka iha primeira pesoa, segunda pesoa maka Ponciano dos Santos Freitas, ida seluk elimina tiha. Ida-ne'e maka ninia atividade mak ida-ne'e. Hodi hatene difikuldades, problemas iha prasas nia laran, bele lori ba komandu, lori ba reuniaun, i lori iha reuniaun, lori mai esklarese. Ne'ebá komisaun, kria ona komisaun, ami-nia xefe, komu xefe asuntus polítikus, majór ida naran Jonatas. To'o la'o, to'o iha ona 11 de agosto, 11 de agosto, tanba ho ida CEBE ne'e, Komisaun de Esclarecimentu e Bem-Estar, altura ne'ebá ha'u lisensa. Sira labele bá ko'alia komandu. Tanba ha'u-nia maluk Ponciano dos Santos Freitas, nia tama tiha lisensa iha dia 1 de agosto. Entaun tenke ha'u ho nia, nia bá tiha lisensa, tenke ha'u mak bele lori buat ne'e, asuntu ne'e ba komandu. Ami ne'ebá ne'e dixiplina militár, dixiplina. La naran ema ida la'o bá ko'alia komandu. I ha'u iha podér, iha vantajen mai ha'u, ha'u bele bá. Entaun, ha'u to'o iha ne'ebá, ha'u fila fali ba kompañia, sira depois ami reúne tiha, sira aprezenta tiha problema kalan, dia 10 kalan ne'e. Entaun, ha'u bá iha komandu, husu para atu bele kilat, iha ne'ebá ne'e kilat reforsu de'it. Reforsu mak kilat. Iha kalan ida, dia 10 kalan ba dia 11 ne'e, kolega ida, señora Florentina, Florentina nia kaben, José Smith. José Smith mak tiru kanek mestisu ida. Iha kedas kalan. Ne'ebé ami hakarak ko'alia komandu atu husu para ami iha komandu bele iha kilat, hodi halo seguransa ba iha ami-nia kuartél. Mas komandu la fó. La fó, ami bá nafatin komandu la fó, nafatin la fó. Entaun, ikus mai akontese saida? Ha'u bá primeiru sarjentu Hermenegildo Alves, sei kastigu hela, tanba nia halo problema iha Oekusi, lori mai tau tiha ami-nia kuartél, tanba kadeia militár nian iha kuartél jenerál ita. Entaun, nia bá tiha ne'ebá, depois ha'u bá, ha'u dehan ba, ha'u bá ona. La iha ema ida atu hatete mai ha'u, la iha ema ida atu tuir ha'u. Ha'u to'o ba primeiru sarjentu ne'e sei tuur iha varanda hela. Ha'u bá Amérika imi ko'alia, tanba ami koñese malu, amigu di'ak tan. Entaun, ha'u dehan ba iha primeiru sarjentu, dehan, no primeiro, então ficamos só assim a ver os nossos irmãos a matarem uns aos outros. Viana, então, como é que é? Como é que Viana quer? Epá, mas nós temos que sair. Entaun, tanba ita portugés, não? Ha'u husu ba nia, entaun, primeiru sarjentu, ita nune'e de'it, haree liman, haree de'it. Ita labele haree, entaun nia dehan, entaun, nusá? Ita tenke sai, tenke sai para mantein orden. Ita labele husik hanesan ita maun-alin sira oho malu, ita hamriik ho maun, ho braços cruzados, ne'e, hakuak liman, hodi haree, ne'e labele. I depois, primeiru sarjentu husu mai ha'u, Alves husu mai ha'u. Entaun, como é a força? Nia husu forsa ba ha'u, tanba hanesan nia hatete forsa iha nia liman. Nia husu forsa mai ha'u. Entaun, como é a força? A força está connosco, está nas nossas mãos. Ok, entaun prontu. Viana, ó bá haree ema ne'ebé konfiansa, i mezmu de konfiansa, i ha'u se ha'u konsege volta ema ruma, ita bá reuniaun agora. Iha ne'e maka hodi hamosu ona buat ida be to'o 20 de agosto ne'e. Ne'ebé maun, lalika bosok malu. Ne'e orijinál. Asli. Ema ne'ebé sai husi ulun, sai husi ilun, kaer ho liman. Prende komandu mós, ida mak ha'u. Ohin ha'u basa iis matan ba maun Mari, ba maluk deputadu sira. Ha'u, ohin ha'u tunu an ona. Uluk ha'u nunka hakarak buat ida-ne'e, mas maun sira teberai demais, ignora demais, manipula demais. Ohin ha'u hakarak hateten buat ida-ne'e. La hodi ami Fretilin la iha, UDT mak ukun Timor. Ita lalika bosok malu. Ami ne'e, maus, ba joven sira. Foin ha'u liu, ha'u-nia entrevista ida liu ba iha dia 20 de agosto. Barak loos joven sira mak komentáriu iha YouTube ne'ebá. Katuas ne'e bulak ona karik. Katuas ne'e lanu karik. Katuas ne'e frustradu karik. Balu, oke, ne'e la buat ida, ha'u tolera. Mas ida ne'ebé ha'u la tolera ne'e mak tolok ha'u ba ha'u-nia aman. Ha'u-nia aman mate ona. Kuidadu, alin-baan sira, oan sira. Buat ida-ne'e la di'ak. Dalan ba Maromak nian mós la iha, la fó buat ida-ne'e. Inan-aman lulik. Segundu Maromak iha mundu. Ó bele ko'alia buat seluk, mas menus ita tolok ha'u la simu. Ó, ha'u-nia aman mate ona, ha'u entrega ba iha nia klamar, ha'u entrega ba ha'u-nia alin ida tuir ha'u ne'ebé mate iha funu laran, ema tesi ulun fatuk. Naran Sebastião Soares, ema agora nia monumentu iha hela Viqueque ne'ebá. Mate uma laran, ha'u-nia alin, ho alin na'in-rua. Ida Silvestre, ho sobriñu ida mate, ha'u-nia primu ida, bai-metak ne'ebé ohin loron sei hakdasak hela ne'ebá ne'e. Ami mós halo buat ruma. Ne'e duni, ha'u la iha buat ida, maibé ita-boot sira, loloos, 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 ha'u fó ha'u-nia naran kompletu, númeru telefone kompletu, loloos imi iha direitu para atu buka tuir hatene. Ema krítika só jerasaun ami nian, 74, 75, bele halo krítika ba malu. Koitadu. Joven sira ne'ebé ohin loron. Uluk sira-nia inan-aman mós seidauk koñese malu. Aat liután. Inan-aman sira, sira-nia inan-aman seidauk moris. Ne'e mak agora krítika fila fali ha'u. Iha ida nian hanesan ha'u mós uluk iha, hela iha Hasara. Ha'u la haree took Duarte Viana ne'e organiza ema. Ha'u iha estrutura. Alin-baan sira, bá buka tuir, buka tuir iha zona sira iha Dili ne'e, husu ema ne'e koñese sé mak Viana, koñese ka la koñese. Lalika manipula oioin. Ne'e mak imi Fretilin ne'e, ohin ha'u dehan ona, Fretilin ida ne'ebé hadomi kadeira, ami ne'e fó an ba mate. Hodi hasai Fretilin hosi UDT nia liman. Ami la hasai, uluk UDT domina Timor laran hanesan ha'u dehan ona 20, la to'o 24 horas, 24 horas dominado pela frente, pela UDT. Iha ida Lospalos mós dehan mai ha'u hanesan ne'e. Katuas ne'e nia foti dadus ne'ebé mak nia hatene katak Lospalos ne'e UDT mak barak. Foin daudauk ne'e Fretilin mak manán. Imi ko'alia agora, ha'u ko'alia ida uluk. Ne'ebé imi-nia inan mós seidauk moris. Loloos imi buka tuir para atu hatene. Labele mai minimiza fila fali ami. Loloos imi agradese mai ami. Iha ona maun Mari ko'alia, imi-nia avó Mari ko'alia ona mós tan ida-ne'e, imi agradese. Dori buka took lia loos ne'ebé. Istória loos ida ne'ebé. Ida-ne'e mak loloos monu ba imi-nia kakutak, para hodi buka tuir, hodi hadi'a istória ne'e la tuir dalan, no loos. Maibé lae, imi oin seluk. Ne'e Timor imi lori ba ne'ebé. Depois de Timor hetan liberdade atu harii partidu, no mós partidu sira harii tiha. Oinsá pozisaun, sentimentu ema militár sira iha tempu ne'ebá? I oinsá mak to'o iha momentu sá militár timoroan sira bele fahe malu tiha balu afilia ba partidu? Ida-ne'e por momentu ida-ne'e, liberdade mosu ona, agora buat uma ona, ida tuir nia dalan, tuir nia hanoin. Balu la tuir Fretilin, balu bá halo partidu foun, balu ASDT. La ne'e buat liberdade ona, mas la tuir ida-idak nia hakarak. I entaun, iha tempu ne'ebá, uma ne'e sunu hotu. Ha'u-nia mós sunu 99. 2006, sunu tan. Ha'u nafatin. La buat ida. Situasaun hanesan ne'e. Sunu hotu, ami preokupa, ami sa'e tiha ba leten, bá tiha, fó ha'u bá iha Dare, ami fila fali mai, povu sira uma la iha barak, hela hotu iha tasi. Tesi ba iha Lesiler ne'e, tun tesi ne'ebá, mesak ema nakonu. Mai laran ne'e, uma la iha hotu. Ema hahán la iha. Ema ne'e atu hamahon sira la iha. Entaun, husi CNRT ida uluk, CNRT ida be. Ida mate nian ne'e, la'ós CNRT ida agora ne'e, lae, CNRT ida agora ne'e, ida be. Bolsu luan ne'e, ami lae. CNRT ida uluk, ami hanoin ona tan. Ami, iha CNRT, husu ona ba malu halo nusá, buka took hahán, maun Viana, bele konsege ba. Ami sekretáriu rejionál. Entaun, loos. Buka bá mai, buka lona, i ha'u lori tanke de guerra Austrália nian ida, bá para iha Bebonuk, udan ida agora daudaun Bebonuk ne'e, fó hanesan ne'ebá nakonu. Ha'u tula kamioneta nakonu, lori mai fahe ba iha ita-nia populasaun sira ne'ebé namkari Dili laran, uma la iha. Fahe hotu tiha ha'u ho ole boot ida ha'u to'o ne'ebá, ha'u hirus ona. Ha'u hirus ona sé, hirus ona maun Mari, ho ita-nia maun Lú-Olo. Maun Lú-Olo mai husi foho leten, maun Mari mai husi Tasi Balu, sira na'in-rua kaer malu ona, bá ona iha PP7, hodi halo polítika, fila tiha kotuk mai ami. Enkuantu Frente Polítika Interna, FPI, sekretáriu maka ita-nia maun Lú-Olo, prezidente FRETILIN agora. Ita-nia be maun Mari, kaer metin tiha nia, prontu. Bá halo partidu. Ha'u fila fali ba iha fatin CNRT, agora daudaun ida-ne'e, ha'u dehan ba maluk sira hanesan ne'e. Imi hakarak ba FRETILIN nia fatin, bá, ha'u lae. Depois sira, kolega sira husu, tan sira mak bera ko'alia hanesan ne'e. Lae, ha'u agora la FRETILIN ona. Maun sira fila mai, ida mai husi foho, ida mai husi Tasi Balu, fila tiha kotuk ba ita, hanesan ita la'ós FRETILIN, ita la halo buat ida, sira bá ona halo partidu. Koordena partidu, te ita sira ne'e mai husi ne'ebé. Entaun, maluk sira dehan, entaun, dehan, ó hanoin nusá? Lae, imi husu hanoin mai ha'u, imi hakarak mak ne'e ita halo partidu. Ida-ne'e Partidu Demokrátiku, PD mós ne'e, hahú iha momentu ida-ne'e. Ha'u foin daudaun, ami halo komemorasaun sira konvida ha'u ba iha PD ne'ebá. Dehan katak fundadór prinsipál maka la sama matebian ida-ne'e, ha'u rona mais ha'u la ko'alia ho sira, ne'e sala. Nia rona ikus ona. Ami koordena, sé mak lori be prezidente partidu ne'e loloos José Guterres Lú. Ami reuniaun iha ha'u-nia uma. Iha Tokobaru. Ne'ebá nia atu organiza sira iha liur, iha laran ne'e, sira hotu atu lima ba ha'u, maun Viana organiza. To'o ikus mai, nia halai tuir ita maun Mari, ha'u telefone beibeik, telefone beibeik, informa telefone señór Constâncio Pinto agora daudaun ne'e, ha'u koordena ho Constâncio, entaun, Lugo ne'ebá la mosu, lae ne'ebá, ko'alia ne'ebá. Nune'e beibeik, to'o ikus, telefone ba, la hetan ona, nia mós la iha ligasaun ona. Entaun, ha'u-nia alin, Constâncio, oinsá? Agora, ita husu de'it, lae, maun Viana, kalma de'it, ha'u telefone ona ba la sama iha Austrália, ba ne'ebá para nia hamutuk hodi organiza malu ona. Ida-ne'e mak la sama mai. Mas primeiru lae. Primeiru ema ida ne'ebé ha'u mós hakarak ko'alia buat ne'e ha'u jura. Se ha'u ko'alia ne'e sala, ha'u mak ne'e. Lulik ha'u matebian, haree ha'u. Bele bolu ha'u, tanba ha'u ema bosok-teen. Mas lae. Ema ida ne'ebé hasai hodi halo polítika. Hahú partidu PD ne'e, ha'u, mai husi uluk. Ne'e problema, konsekuénsias mai husi be maun na'in-rua ne'e. Ne'e mak hahú ami halo Partidu Demokrátiku, PD, melhor mosu. Agora la'o nafatin. Ne'e, husi ha'u. Ami agrupa malu, depois ami halo lista boot ida ke sai ema ida sai fundadór. Maibé nia orijen la loos mak ha'u ko'alia. Dala ruma ema dehan hanesan ne'e, he, saida mak ida, FALINTIL mós nia, PD mós mak nia, lae, be se ha'u ne'e atu dehan sé mak halo. Ha'u ko'alia ha'u jura ne'e. Se la'ós ha'u karik sé, nia tuur to'o lima. Mai ita tuur imi ko'alia hanesan imi ko'alia de'it, imi karik nia katak, ha'u, la'ós ha'u entaun matebian lulik bolu ha'u ba. Se ha'u karik, ha'u nafatin. Mas ha'u bolu maluk sira FRETILIN sira. Liuliu maluk ne'e ami-nian, mas di'ak liu ha'u bolu maluk sira FRETILIN, maun Mari ho maun alin sira iha parlamentu ne'ebá, Tebrae maka'as liu loos, ne'ebé ita halo juramentu mak di'ak, imi mak loos, lori FRETILIN duni maka, hodi RDTL sai ka, lori FALINTIL. FALINTIL, ninia servisu boot, hahú ho FALINTIL. La'o ho FRETILIN, hakotu ho FALINTIL. Vota iha 30 de agosto, vota ba bandeira FALINTIL. Ne'ebé hasai tiha de'it CNRT, tau FALINTIL, hasai FALINTIL, tau CNRT, para hodi vota iha 30 de agosto. Ne'e mak ha'u dehan katak, lori FALINTIL mak ukun-an, lori FRETILIN la ukun-an. Deskulpa, ita-boot sira bele hadomi ita-boot sira-nia kadeira, mas realidade mak ne'e. Portugés hateten katak factos históricos, ne'e mak ida-ne'e. Ha'u la aumenta, la sai. Maun sira ko'alia barak ba, bele ko'alia, maibé hanoin ho an, ha'u ne'e sé, ó ne'e sé, sira ne'e sé. Ha'u dehan ha'u, tanba Ha'u mak inisia. Ha'u-nia aman tanba ami FRETILIN. Ha'u-nia imin tanba imi FRETILIN. Sira ba povu. Hanoin ema de'it sira-ne'e. Servisu hamutuk ba, servisu ba sira. Ohin hadau malu. Ida sa'e hadau ida, ida sa'e hadau. Ita agora ho be governu ida sa'e ba ne'e, uza tuir ita, ida nia hakarak la haree ba sira de'it be povu ne'e. Nia atu moris hanesan sá, han iha, han la iha, ita la liga. Hadau malu, orsida, atu tau malu tribunál, tau la tau, nune'e lei. Ko'alia lori nafatin de'it Maubere Buibere. FRETILIN, ne'e hanesan halo kurtiña. Subar iha Maubere ho Buibere sira-nia kotuk. Hodi halo polítika, hodi arruma sasán sira ba iha bolsu. Ne'e labele, ne'e krime. Ema barak mak mate. Mate tanba ukun-an. La mate tanba FRETILIN, mate tanba ukun-an. Ne'e duni maluk FRETILIN sira. Hadomi FRETILIN tanba ukun-an. Labele hadomi FRETILIN nafatin hodi hadomi kadeira, hako'ak kadeira, arruma osan, haluha tiha povu nia terus. 28 Novembru ninian, ita-boot hanesan autór, testemuña vivu ida. Oinsá situasaun iha Dili ka Timor Lorosa'e ne'ebá, iha antes 28, no mós iha momentu prinsipál 28 ne'e rasik. Ita-boot nia pozisaun ka movimentu altura ne'ebá iha ne'ebé? Ukun-an, ha'u mai halo reabilitasaun iha uma ne'e. Maun Xanana duni mak haruka ita-nia maun ministru do Konsellu Ministru ne'e, Agio Pereira, nia rasik, nia agora sei moris, maun Xanana mós sei moris, nia lori kareta mai tula ha'u ne'e, maun Xanana bolu. Ne'ebé, bolu ha'u bá, hodi kaer komisaun rua, antigos combatentes, ho veteranus da FRETILIN. Iha ne'ebá nia bolu ha'u bá, ne'e ha'u bolu out mai halo servisu. Haree took, ita-nia funan-na'in sira hira mak mate, hira mak moris, ada maun. Ha'u hakru, maun bolu, alin ha'u, ha'u hakru, mai ajuda ha'u servisu. Maibé, governu mak bolu maun, ha'u la bá. Iha loron, ha'u la tama iha governu. Ha'u promete ha'u-nia an. Promesa saida ha'u halo iha tempu okupasaun invazór sira iha Timor, ami organiza malu iha ne'e, maluk sira husu mai ha'u. Viana, ne'e aban-bainrua ukun-an, ukun-an ita-nia servisu ka lae? Ha'u dehan ba sira nusá, ha'u dehan sira lae, ita servisu. Estadu ida sai, estadu ida tama, lori ita bá servisu nafatin. Oh, ne'e sadia. To'o funu hotu, sadia mak ha'u, depois ha'u servisu iha Palácio das Cinzas, Viana bá suten. Nia agora servisu, ha'u dehan ita. Ha'u dehan lae, ha'u maun Xanana bolu bá provizoriamente kaer komisaun rua ne'e, hotu ona, hotu ona. Ha'u la servisu ona. Maibé imi dehan bosok ne'e, iha momentu ne'e ha'u tenke bosok ne'e para imi vota ba ukun-an, la, imi vota tiha ba iha autonomia, ita la hotu Indonézia, ita la ukun-an. Entaun tanba hamnasa hotu ona. Ya, normál ne'e. Maibé ha'u ohin loron, ha'u la servisu, servisu ha'u-nian, maibé só hakarak hadi'a ne'e, maun sira ne'ebé hadau osan barak ne'e mós, bá goza tun sa'e, maibé han iha uma ne'e, la han ne'e, di'ak ida han, han loroloron, labele han, tanba idade hanesan ha'u, na'an mós labele han. Han, se ai-fina, eu talas, ne'ebé ha'u-nia iha to'os laran, ha'u bá ke'e rasik mai. Han, sira-nian, sei bá sosa lai. Situasaun 28 Novembru 75 ne'e, situasaun iha Dili ne'e oinsá? Ne'e ita-boot nia movimentu ka altura iha ne'ebá ne'e, iha 28 antes no to'o iha loron prinsipál ne'e, situasaun la'o oinsá? Ami sempre iha kuartél, hanesan ohin ha'u dehan, ami halo seguransa. I ha'u hakarak mós dehan, iha dia 11 de agosto, kuandu UDT halo golpe, loloos, reforsu sira-ne'e, reforsu katak ema ne'ebé jaga kalan ne'e, ne'e iha komandante da guarda nia liman. Maibé iha momentu ne'ebá ha'u hasai tiha husi komandante da guarda nia liman. Ha'u kabu de'it. Sarjentu da guarda, komandante, sarjentu, komandante ne'e sarjentu ida. Ou furriel ida. Maibé ha'u hasai, nein husu autorizasaun sira. Ha'u hasai kalan ema servisu iha sekretaria ne'e, servisu nafatin, halo nafatin eskala, sai nafatin, ema ba tama reforsu tama, i to'o ba simu kilat mai, ha'u mak organiza sira. Ha'u mak organiza hodi ba reforsu sira nafatin. Seña kontra seña katak kódigu ida ne'ebé maka atu ba pasa revista kalan ne'e, só ha'u de'it mak hatene. Sarjentu da guarda mós la fó. Tanba hanesan ohin ha'u dehan liubá, ami ne'e koñese malu, sé mak sé, tanba iha mós UDT, APODETI, FRETILIN. Ita halo be, ba Ne'ebé, fó fila fali ba iha ida, lori fila fali ema mai tama, ne'e ha'u la fó. Nune'e de'it to'o iha 20 de agosto, ha'u mak kontrola reforsu. Loron, ami halo diskusaun ho komandu, kalan ha'u kontinua nafatin forma reforsu, lori ba sira-nia postu, i troka ha'u mak lori ba, i senha kontrasenha, sá, ohin ha'u dehan, senha kontrasenha, kódigu ne'e só ha'u mesak, nah, tan i ha'u mesak mak kontrola, la hetan ema ida kontrola. Ne'e to'o iha 28 novembru. Depois de 28 novembru, ne'e, ami servisu nafatin ona, iha nafatin to'o dezembru. Ami servisu normál iha kuartél. Saida maka akontese kontra golpe 20 de agosto? Iha 11 de agosto, mak la iha 20 de agosto. La iha 20 de agosto, mak la iha 28 novembru. La iha 28 novembru, maka espasu boot ida, 28 novembru to'o iha 30 de agosto 99 ne'e, ne'e la iha hotu kedas. Ne'ebé, buat ne'e nia hun ukun-an, ha'u hakarak dehan loloos nia hun ukun-an ne'e, la'ós iha 11 de setembru 74, hanesan transferénsia de ASDT ba Fretilin, Fretilin maka konkista independénsia lae. Forsas Armadas, FALINTIL. Ne'e mak lori FALINTIL mak ohin hanesan ha'u hatete liu ba. FALINTIL maka hahú, hatutan Fretilin, hakotu, fila fali ba nafatin FALINTIL. Presizamente, maun Xanana lori forsas FALINTIL sai hosi Fretilin para organiza hodi la'o to'o iha 30 de agosto. Dala ida tan, ha'u hateten ba sira deputadu sira. Hateten ba, buat ruma hirus fali, sukat. Maun Xanana, tanba nia hirus, dala ruma nia hirus ida katak Fretilin mós oho ema barak. Dala ruma nia hirus, ita na, demais, demais na fera, ida-ne'e mak maun Xanana ninia hanoin, liafuan ne'ebé hasai ho maka'as, maibé mak ne'e, nia hatene. Fretilin oho halo nu'usá nia hatene mak nia hodi. Se ita la hatene karik ita husu. Maibé ha'u hakarak hatete de'it. Komandante Aquiles iha ne'ebé, Ponciano dos Santos iha ne'ebé, Prezidente Nicolau Lobato iha ne'ebé, tan saida mak sira mate. Fretilin bele ko'alia buat ne'e ka lae? Ohin loron hosi buat ne'ebé ita rona, sira esteriór mai hateten beibeik, lakohi rona, rona hanesan la rona, lakohi liga. Sira hateten Skylight. Ne'e, husi ne'ebé? Sé mak envolve iha laran? Sira hateten tan ne'e katak maun-alin, governu mosambikanu hasai tiha hosi responsavel Fretilin nian iha li'ur. Ne'e tanba sá, tanba envolve iha, la, ne'e la'ós ha'u mak ko'alia, la'ós ne'e ha'u rona. Buat ohin ita hatete, rona la hanesan ita haree, la hanesan iha prosesu nia laran. Ne'ebé ha'u rona. Buka took hatene. Señór Viana bele haktuir kronolojia primeiru dia proklamasaun unilaterál ne'e. Proklama ne'e iha ambiente oinsá, iha dadeer ka, iha loraik ka, oinsá, movimentu preparasaun militár sira-ne'e, bem preparadu ka ou urjente? 8 de novembru presiza, mai ne'e presiza took hatene. Ida-ne'e, ohin ha'u dehan uluk ona, organiza hosi Fretilin, Komité Sentrál Fretilin. Ne'e la'ós dadeer, la'ós meiudia, maibé iha lokraik. Momentu ida-ne'e, ha'u mós iha fronteira, fila fali mai, lakleur de'it, bolu ona derrepente de'it, tenke ita bá hasai ita-nia bandeira. Ida-ne'e maka ami forma malu, mai milísia, milísia mós mai iha seksaun ida, pelotão ida, hosi sira alfándega, sira seksaun ida, ami pelotão ida, kuartél jenerál, kompañia ida fó pelotão ida ida, hodi hatun bandeira, hasai bandeira. Hatun bandeira Portugal nian, hasai fila fali bandeira Timor-Leste nian. Ne'e, derrepente de'it, tanba ezijénsia hosi situasaun ne'e rasik. Altura ne'ebá ne'e, hosi Komité Sentrál hanoin ona katak ita tenke proklama lalais tiha, para bele hetan ita-nia apoiantes ruma karik bele apoia ita, para ita bele fortifika ita-nia polítika. Maibé, hanesan ohin ha'u hatete katak sorte di'ak Portugal la simu ida-ne'e. Portugal nafatin fó autodeterminasaun. Uluk ne'ebé sira dehan, portugés sira dehan katak descolonizar não é abandonar. I sira responsabiliza duni, to'o hotu, tuur iha meza redonda iha Nasoins Unidas nian, Portugal, Indonézia ho Sekretáriu-Jerál das Nasoins Unidas, hodi hakotu problema Timor nian. La'ós ita Timor ne'e ida, dala keta tebe-rai demais. Keta tebe-rai. Maun sira iha li'ur mós. Ita kuandu ita ko'alia, iha leten, ha'u hakarak parlamentu nafatin. iha leten, FALINTIL sira halo kilat harutu iha klandestina laran tebe rai, iha liur, hakilar garganta iha ne'ebá, para loron iha ne'ebá. Ne'ebé ita-nia koopera malu. Buka malu, ko'alia didi'ak ba malu, koopera malu hodi kaer ukun ida-ne'e. Keta tebe rai demais. La'ós Frete lori Fretilin mak. Lori Fretilin ita la ukun an. Ha'u Viana promete ba imi. I ha'u prontu atu halo debate. Maluk sira foin Ronald sira dehan katak, lori Fretilin mak ita nasaun RDTL ne'e iha. La lori Fretilin nasaun RDTL la iha, naran kódigu barbarak ne'e tama Fretilin. Bosok! Ha'u dehan imi bosok. Di'ak liu buka para atu hatene, lalika bosok malu, lalika bosok povu, para imi hodi arruma kadeira, hakuak kadeira hodi arruma osan. Istória, ami mak nafatin ne'e. Ami jerasaun 74, 75, envolve iha prosesu nia laran, ida mak ha'u ohin loron nafatin. Liga ba 28. Siko si ami pelotaun de'it, ha'u rasik mós iha laran. Ha'u forma iha laran, iha oin, la'ós fileira lae. Keta ita dehan katak fileira oin, ita halo meia volta, ita fileira oin ba fila fali kotuk, ita kotuk ba fali primeira fileira. Entaun ha'u dehan katak iha oin ne'e tanba marxa fileira tolu ne'e, iha oin tolu ne'e, ha'u iha ne'ebá. Ha'u iha hotu. La'ós balu rona dehan katak milísia maka hasa'e bandeira, moradór maka hasa'e bandeira, ami sira be autór sira mak nafatin ne'e. Ne'ebé labele bosok malu. Ita bosok malu hanesan ne'e, lulik ho matebian sira la hakarak. Matebian Maromak nonook de'it. Maromak hein de'it o halo di'ak ha'u simu, o halo aat ba ne'ebá. Ne'ebé ha'u hakarak atu jura karik, jura mós ba iha diabu. Jura mós dia, labele jura ba iha Maromak de'it, ba lulik de'it, jura mós ba diabu. Ó diabu, ha'u halo loos, ha'u loos ó-nian. Mas ha'u halo sala, ha'u ó-nian. Kuandu ha'u mate, ó haruka soldadu mai hein kira sa'u, ha'u kuandu mate, ó lori ha'u ba tama iha fatin ne'ebé, ó diabu nia fatin. Ne'ebé jura ne'e, jura ba diabu ne'e, ko'alia hanesan ne'e. Ne'ebé, jura to'ok bá, jura to'ok. Ha'u, ko'alia ne'e ha'u jura daudaun kona-ba ne'e. Sé mak hakarak mai tuur ba ita jura, tuir di'ak, tuir dalan no loos, mai. Ha'u mak ne'e. Oinsá mak parada ne'e rasik, primeiru proklamasaun. Ha'u husi Komité Sentrál da Fretilin, i organiza unidade ida-idak, organiza nia ema. Unidade ida-idak, kompañia ida-idak, organiza nia ema. Ne'ebé ami organiza malu, hodi mai envolve hotu, direta iha hatún bandeira, hasa'e bandeira. Maluk sira haree ba iha oin be, sira forma ne'ebá, maun sira boboot, sira forma ne'ebá, foin daudauk liu ba ne'e, balu hasai tiha maun Marini nia foto, Fretilin reklama, foto la iha, mana. Ó atu foto iha ka, ó foto la iha ka, o kuan importante. Mezmu foto iha mós, la halo buat ida, hodi ba arruma de'it. Loloos sira ami, klandestina, ita ne'ebé iha vila laran ne'e, loloos ita konta ita-nia, ema ne'ebé iha liur, fó konta sira-nia, i ema ne'ebé iha liur ne'e, maun Marini konta ó saida mak nia halo iha liur ne'ebá. Mai fali konta ne'e, ema mate mós nia hatene. Ai, Roma, Timor dulu loos ba ne'ebé. Komité Sentrál hela na'in tolu. Ida hosi Lorosa'e atu ba halo enkontru, maka ema oho iha dalan. Hatene hela. Hanesan mós, prontu, hanesan mós prezidente Nicolau mate. Hatene hela, hotu. Hanesan. Sentimentu bainhira partisipa, depois oinsá, depois de parada, oinsá konversa ho ema polítika ka ho ema sivíl sira, instituisaun da. Ami ida koñese malu iha militár. Ami militár ne'e koñese malu sé mak Fretilin, sé mak Apodeti, sé mak Fretilin. Se ami la koñese malu, ha'u hili naran de'it, ha'u hili UDT, ita sai saida. Tanba ida-ne'e mak ami koñese malu, ha'u hili primeiru sarjentu ne'ebé nia ema Fretilin, ba bolu, ba fó-hatene ba maun Rogério Lobato tanba nia ema Fretilin, ha'u koñese nia, tanba ami servisu hamutuk iha primeira repartisaun, ne'e mak ami ba fó-hatene. Antes de ba fó-hatene momentu ne'e ami depois de deside atu prende komandu, ami ba fó-hatene iha maun Rogério Lobato, segundu sarjentu matebian João Oliveira dehan hanesan ne'e. Ita ba komandante Rogério simu ka lae, nia hatán ka lae, ha'u dehan lae, ha'u koñese nia, nia hatán. Se nia la hatán, ita entrega komandu ba iha primeiru Alves. Ne'e klaru. Ne'e la'ós, ne'e buat ida ha'u ko'alia ne'e, ne'e sai loloos. La inventa, la inventa. Ha'u mak nafatin. Ha'u Viana nafatin. La inventa. To'o iha 7 de dezembru. Ita-boot oinsá observa situasaun, no halai ba ai-laran ka, ou iha de'it sidade laran? Oinsá fila husi fronteira mai, ha'u mós iha moras ida ne'ebé ke han susar atu han, bee mós susar atu hemu. Ha'u ko'alia dala ruma ema balu dehan katak nia bosok, mas Maromak iha, Matan-Been iha, lulik iha. Hatene, saida mak ha'u. Tanba ida-ne'e mak ha'u deside ha'u la bá ai-laran. Ha'u la bá, ha'u dehan hanesan ne'e. Bá ai-laran sira bá. Sira ne'ebé mate hotu tiha ona, funu hotu ona. Maibé sira la mate, funu nafatin, ha'u sei halo nafatin. Halo nafatin duni. Ha'u to'o hotu mós ha'u iha estrutura nia laran. Nu'udar asistente polítiku Rejiaun Autónoma José Vasconcelos nian, Dili nian. Ha'u halo nafatin. Ne'e mak ohin ha'u dehan, buka hahán fó ba ema. Problema ida, problema ida ne'ebé primo sira oho, ita-nia joven ida iha bairru Pité, ha'u bá rezolve. Problema ida João Soke ne'ebé ohin loron ho soke, ho soko, sira ho malu, soke ho malu ida, husi Dor sa'e mai, naran saida, traballu, lari ida, João Soke. La, la, la. Plácido. Yo, Plácido. Plácido. Plácido mate ne'e. Ami atu bá rezolve ida-ne'e. João Soke ho Rama. Tebere ke estrada laran ne'ebá. To'o maun Viana mak tun uluk. Nia haree ha'u, depois maun Riak agora prezidente da veteranus nian ne'ebá ne'e, ami hotu mak bá. Ami ha'u tun, ha'u uluk, depois maun Riak tuir ami, depois tuir bá ne'e, nia haree hetan ami, João Soke, nia soe nia rama iha rai, nia dehan hanesan ne'e, nusá mak la haruka Eurico mai, maun sira mai halo saida. Ami hein hakarak ko'alia ho Eurico. Eurico bá hotu duni, mas nia la konsege tun. Iha momentu antes ida ami bá ne'e, antes ida ami bá rezolve tiha, ami la konsege, ami fila fali tiha. Ami fila fali tiha. Ami rezolve iha ne'e uluk iha KPS. KPS tiha ko komisi saida mak ne'e ka, ida be, 14 dias mós iha laran. Hudu mós iha laran. Momentu ne'e ami bá hotu. Sekretáriu rejiaun, 14 dias ne'e rasik, 14 dias ne'e la'o ho pistola ida. Resi kasa agora 23 moras hela ne'ebá ne'e, nia mak kaer kámera. Eurico derrepente ne'e tama, polísia sira akompaña lori nia tama, sei kedas pistola ba iha ami grupu ne'e. Ha'u por akazu ha'u hamriik ketak tiha. Eurico la'o liu ha'u sei ba iha pistola ba iha sira grupu ne'e, ha'u iha kotuk, ha'u komesa ona. Nia dulas tuir nia kotuk, dulas tuir nia kotuk, to'o besik kareta Unamed, ha'u loke ona matan, tama tiha Unamed nia kareta laran. Sira na'in hira halai lakan hotu. Maun Riak agora daudaun ne'e hasai, halai soe nia pistola. Pistola soe hela. Resi kasa agora daudaun ne'e soe kámera. Ami mak lori tuir. To'o ikus, ami tama, ami iha Unamed nia kareta, sira la book ami. Ha'u ho maluk ida, kolaboradór Cristo Rei ninian, Jorge. Ami na'in-rua mak iha Unamed. Ami mak lori tuir fila fali pistola ho kámera ne'e. Ne'e iha momentu ida be kejadian Plácido mate ne'e. Ne'e mak ohin loron, ha'u hakarak ko'alia tan fila fali buat ida be, buat ida, rekonsiliasaun. Rekonsiliasaun ne'e hahú ba, maun Xanana halo kedas ona rekonsiliasaun. Lalika hein, la hein, maun Ramos Horta sei iha ne'ebá. Ami halo kedas ona, ami sira envolve iha laran. Ha'u-nia uma ne'e ema mai sunu, dia 3, mai buka ha'u halai sai tiha. Halai sai tiha sira, ema organiza malu. Hosi Aitarak sira balu. Ema agora mate ona. Ha'u koñese hela ema ne'e. Kalan nia fó orden mai iha ema sira, mai buka ha'u, nia dehan hanesan ne'e. Buka 14 Viana, konforme imi. Imi atu hala'o uluk oinsá, ne'e konforme ba imi. Mas nia feen ha'u-nian. Nia feen ha'u-nian. Mas nia kuandu fila fali mai husi Atambua, ami hetan hela kraik ne'ebá, ha'u kuak nia. Ha'u kuak. Rekonsiliasaun. Ha'u kuak. La'ós foin mak maun Ramos Horta halo rekonsiliasaun ba. Ami halo tiha ona. Buat ida ne'ebé ami halo maun Ramos la sente. Família ninian mate, ha'u-nian mate, ohin ha'u konta ona. Ha'u mós terus hotu buat ida-ne'e. Mas loloos, para lai uitoan. Tanba povu agora, balu iha kabaas ne'e, balu kaman, balu todan. Ema ne'ebé kaman mai daudaun ona, balu ne'ebé todan, sei hein ne'e. Husik bá, nusá mak maun Ramos Horta bele ansi hanesan ne'e, i hodi halo tan problema tan iha ita-nia laran rasik. Maun Ramos, ita-boot Prezidente da Repúblika. Kadeira ne'e ami-nian, FALINTIL nian, tuur bá, tuur didi'ak, haree didi'ak, rezolve didi'ak problema. Keta hanoin, deskulpa maun. Labele hanoin de'it, hanoin de'it ita-nia an, ita-nia naran, ita-nia oin, para depois provoka tan situasaun iha rai laran. Deskulpa maun. Ne'e realidade ne'ebé ha'u hakarak ko'alia maun. Maun bele dehan. Maun Ramos Horta. Ami rua amigu di'ak. Mas, maun, ida-ne'e ha'u ladún simu ida. Buat ida-ne'e mak hodi to'o foin parlamentu rua, sira kehe malu ne'ebá ne'e. Maluk hosi Fretilin nian ida ne'ebé propoin uluk ne'e, ninia proposta atau sujestaun ida ne'ebé nia ko'alia ba iha maun Primeiru-Ministru ne'e loos. Maun, loos labele. Rekonsiliasaun ne'e bele, maibé haree didi'ak, tetu didi'ak. Ne'e loos ka, tetu didi'ak lai. Agora derrepente ne'e simu mak hodi han malu. Ai, ó hakilar ba, hakilar tuur ba, ó hakilar liafuan maka'as, liu tiha, ó para ona. Hakilar to'o ida be, sukit liman, bebar liman, konu kazaku soe, ne'e la'ós ema. Ema ne'ebé loloos imi matenek sira, ami beik ne'e mak halo ne'e. Imi matenek loloos halo de'it. Imi halo aat liu fila fali ami ne'e, beik te. Afinál, imi beik liu ami. Imi la hatene ema sé, imi hatudu liman ba ema, duni ema, Xanana hanesan Xanana imi duni. Imi duni mós ha'u, duni mós ami, ami maluk sira. Maluk sira. Ne'e ha'u hirus, ha'u ko'alia hirus. Imi sente ka sente. Mas ha'u tenke espresa duni buat ne'ebé ha'u sente. Prosesu sira-ne'e, i liga mós komportamentu ita-nia lideransa sira-nian, señór Mari Alkatiri, señór Ramos Horta, señór Xanana, kona-ba prosesu ne'e rasik, oinsá? Laran, maun Mari hatene, maun Ramos Horta hatene, maun Xanana hatene. Maibé mak ne'e, maun Ramos Horta manipula istória. Maun Ramos Horta finjidu. Halo servisu, hakarak de'it. Ema atu rekoñese, ema atu haree nia ne'e katak ema lideransa ida ne'ebé iha rekonsiliasaun ho ema hotu-hotu, boot ka ki'ik, nia halo hotu. Halo hotu, ema ne'e terus hanesan foin ko'alia liubá. Maun Xanana, buat ne'e nia halo tiha ona, maibé nia hatene prosesu ne'e, ukun-an ne'e mai, maibé hanesan nia husik lai ba. Husik lai, hein lai. Ne'e mak, karik mak buat ne'e atu loos, primeiru, hatuur istória Timor nian ne'e, primeiru kedas hatuur tenke loloos. Hatuur tuir nia dalan no loos, ukun-an ne'e, nia hun mai husi ne'ebé. Mai husi Fretilin ka, mai husi FALINTIL. Tenke loloos maun sira. Lae, matebian, rai lulik, hanesan ohin ha'u temi ba ne'e, babeur ita, ulun ain. Agora, maun Ramos Horta finjidu, maun, sira husik, sira, agora daudaun ne'e ema hotu fokus ba sira. Tuir ha'u haree loloos, loloos agora tinan períodu ida-ne'e, sira labele kaer ona governu. Sira fó ona ba iha períodu ida kotuk ba ne'e, sira fó ona ba joven sira, para sira sei bele iha kbiit, iha forsa, bele hodi akompaña. Agora sira to'o ain la di'ak tiha ona, atu mate tan tiha ona karik, agora sira atu akompaña ema joven sira lori ba, tau ba dalan no loos, iha ne'ebé. Labele. Labele, atu kaer ba beibeik, tanba sá, tanba ita halo buat ne'e la loos. Ita hanoin ne'e dudu malu de'it. Ita sa'e ba hanoin ida ne'ebé di'ak matenek, hatún tiha, tau fila fali sira. NGO sira mai ne'ebé kapasita ita-nia ema, ne'ebé atu la'o ba oin, atu hatene di'ak liután, nia hasai tiha troka tau fali selu. Tenke halo rotasaun. O, beik ida mak ida-ne'e. Ema ida ne'ebé mai promove ema, hahú hosi primeiru, la to'o ona klaran, atu ba hotu ona, ó hasai tiha tau fali ema seluk ba. Ne'e ita atu ba ne'ebé. Tuir loloos ne'e, ita tau nafatin ema ne'ebá, ema NGO ne'e mai ho tempu. Ne'ebá de'it ita-nia ema iha ne'e para bele halo fali servisu tanba nia esperiénsia, hahú to'o hotu. Ida-ne'e lae. Ne'e fatin-fatin, hanesan ne'e hotu. Ba rai-liur, halo hanesan kuda tali reba-reba. Lori osan ba fakar tun fakar sa'e ne'ebá. Ba para haree, hodi halo, haree halo tuir saida, nafatin de'it. Loloos ó kapasita ema, atu haree ema atu ba ne'e, ó haree kedas ona, kampu de traballu ne'e, oinsá bele ka lae, ida área ida ne'ebé, ó haruka ema ne'ebá, para fokus, nia fila fali mai, hodi kaer servisu. Mas lae, ita haree agora ne'e, buat seluk ida. Nia haree nia amigu di'ak, nia família ruma ne'ebé atu servisu, la dá servisu, maluk ida ne'ebé servisu la dá ne'ebá, nia haruka ba tiha ona treinu, halo treinu ne'e liu. Nia hatama tiha nia maluk ba. Ema ida matenek tiha mai fila fali, fatin la iha tiha. Ita Timor ita-nia hahalok ida mak ida. Ita ukun hanesan bainhira mak ita bele Timor la'o ba oin. Halo bele ita hanesan halo di'ak liu, halo di'ak liu, tanba iha uma de'it, la halo buat ida. Habis. Oh, ha'u ne'e, naran katak ahi, ba ha'u labele mate. Seluk ba ha'u, ha'u la importa. Ukun agora ne'e tuur tama kadeira ida roda. Oh, dudu ida-ne'e dudu ne'ebá, ida-ne'e ba dudu ne'ebá. Ita halai, tuur fatin, la, fatin hotu la loos. Kakutak mós la loos, hahalok mós la loos. Povu sai moris la loos. Frustradu, povu ko'alia, depois dehan povu la di'ak. Kontra Estadu, kontra governu. Hai, maluk sira, loloos ne'e ha'u hanoin di'ak ba. Atu ita-nia povu ne'e. Ita la'ós mate ne'e, mate ne'e, ema rezisténsia ita ba kaer kilat ita mate. Populasaun ne'ebé la'o ba mate iha ai-laran ne'e, dala ruma família sira mate hotu. Ho oan sira. Akontese hanesan iha Matebian, tama tiha iha fatin kuak ne'ebá, bomba mai taka, ema hira mós mate, mate ho família sira hotu. Sentimentu la iha, hanoin de'it mak ida osan de'it. Di'ak de'it hanesan ha'u di'ak liu. Iha uma ne'e osan la iha, di'ak liu duké ha'u bá ne'ebá. Han be, ema ninia isin-lolon ruin, ne'e todan amu sira. Imi sei nune'e de'it, imi sei responsabiliza aktu sira ne'ebé ita-boot sira halo. Parte seluk, mós halo reklamasaun hanesan fundadór ba FALINTIL, husi parte militár sira, ita-boot ko'alia beibeik kona-ba fundadór, hanesan mós autór fundadór ba FALINTIL nian. Oinsá ita-boot nia hanoin bele, kona-ba debate atu bele buka solusaun ka atu buka istória ne'ebé loos ba prosesu? Ha'u husu tiha ona liuhusi média. Ita halo debate ida públiku para atu hatene loloos, nia loos ne'e iha ne'ebé. Dalan ida, viajen boot ida lori to'o 30 de agosto ne'e, la halo nusá mak ita vota mai iha 30 de agosto, hodi manán ukun-an. Liberdade mai. UDT ohin iha dia 11 de agosto, liberdade mate. La'o hanesan ne'e, liberdade mós moris fila fali ne'e. Liuhusi FALINTIL, nia bandeira FALINTIL, iha CNRT 30 de agosto ne'e mak hodi halo fali tria, liberdade. Liberdade mate. Tanba ita arrogánsia hotu. Nusá mak UDT iha momentu ne'ebá nia la halo 11 de agosto. Nia hein to'o votasaun de'it, UDT manán. UDT manán. Barak ne'e, Aileu mak dehan katak barak Fretilin, maibé mós la'ós hotu. Sira seluk ne'e, mesak UDT hotu. Joven sira, ha'u bolu atensaun. La hatene, buka atu hatene. Labele diskute, labele kritika fila fali jerasaun ami-nian, tanba ami mak akompaña situasaun. Se bele imi husu de'it. Imi loloos agradese, tá? Hodi husu atu hatene di'ak liután istória ba Timor. Labele ho rankor, labele ho ódiu. Ne'e sala. Ita ko'alia buat ida polítika dalan ida, istória dalan seluk. Ne'ebé ha'u ida tuur ko'alia daudaun ne'e, ha'u la ko'alia polítika, ha'u ko'alia istória. Mai ita buka loos no tebes ne'e mak ida ne'ebé di'ak liu ita. Tanba istória hela ba iha nasaun. Ha'u dala barak ha'u dehan ona. Ami sira autór ne'e sei iha hela. Nusá mak la halo buat ne'e loloos tiha ona, hotu kedas ona ami-nia tempu. Ami sira ne'e la iha ona mak foin Mangame tun sa'e, tun sa'e. Despeza hira mak imi sei la lakon tan hodi halo peskiza. Tuur de'it ona, halo debate tuur hanesan ne'e, maun ko'alia, alin ko'alia, buat halo sá, tuir loloos. Iha 2003, ha'u fó sai ona iha jornál ne'e, loloos ne'e sai. Bolu took ema ne'e aman ne'e mai. Se hatene karik, iha ne'e ko'alia ne'e bolu took mai. Mai para ita tuur hamutuk, ita haree took istória ne'e, la halo oinsá. To'o 30 de agosto ne'e, oinsá. Ita balu hatene ida-ne'e, balu hatene pedasu ida-ne'e, balu hatene pedasu ida seluk, ita kompleta malu, hodi halo istória di'ak ida ba nasaun. Ida-ne'e la, manipula tiha hotu, manipula tiha hotu. Wah, susar boot. Susar boot. Liután, mak agora sei kaer nafatin hanesan ne'e, to'o mate tan de'it iha kadeira governu nian, joven sira la hatene atu balu sira ne'ebé. Sala fó ona, entrega ona. Foin lalais ne'e ha'u haree Mamari nia Facebook mós iha, la para. Husu ona mai iha Xanana tenke rezigna an. Ba halo eleisaun antesipada. Xanana sai lalais ne'e ba Mamari tama fila fali ba, para hodi bele taka falta sira. Ró, aviaun, ho buat sira seluk-seluk ne'ebé soe hela ne'e. Maun, deskulpa. Ne'e, ita provoka nafatin ha'u. Tuir loos buat ne'ebé ha'u ko'alia ne'e, buka malu ko'alia. Maibé maun defende nafatin. Foin daudaun kampaña prezidensiál ne'e, nia dehan hanesan ne'e. Ita agora ba segundu referendu. Primeiru referendu ita vota ba iha bandeira FALINTIL. FALINTIL ne'e, Fretilin mak harii. Autór, ha'u mak fundadór ruma ba FALINTIL ne'e. Mai took ita ko'alia took. Mamari, ha'u sei rai hela, ha'u sei rai hela ne'e. Mamari ninia diskursu ne'ebé halo iha kampaña prezidensiál, sei iha ha'u hela. Ha'u ko'alia ne'e, la'ós ha'u-nian, Mamari nian. Labele bosok malu maun. Ita ha'u respeita, ita ha'u respeita nafatin. Maun sei maun nafatin. Maun, la'ós tanba maun tanba Maun mak uluk. Ema katuas ferik sira dehan katak, ita-boot maka haree uluk naroman, rona uluk manu kokroek ho asu hatene. Ha'u la'ós hanesan maun Mari dehan hili fali be, maun Xanana dehan boot ne'e mós, maun Xanana dehan bolu tiha nia alin. Ha'u-nia alin mak Xanana. Hai maun. Suro, se istória, istória. Istória hakerek istória. Istória mak hateten. Mas ita hateten buat ida maun ho alin ne'e, ne'e labele. Ema ida ne'ebé uluk sei uluk nafatin. Maun Xanana, maun Mari, maun Mari. Ha'u atu hateten nia ita ha'u-nia alin. Ha'u bele hateten. Tanba hun ukun-an mak ha'u. Valentim mak ha'u. Jadi ne'e, ha'u bele hateten ita dehan katak ita ha'u-nia alin, labele. Ita mak moris uluk. Ha'u respeita, hadomi ita nafatin. Mas maun, tau ha'u-nia fatin ba. Liga ho tinan 49, ita selebra tinan, loron proklamasaun independénsia, momentu ne'ebé importante loos. I oinsá ita-boot nia mensajen ba ita-boot nia maluk sira ne'ebé sei moris, no karik sira ne'ebé mate, sira-nia família, ba loron espesiál. Ita failan. Ita hotu la'o hamutuk, balu mate, balu terus, balu la dadauk, ita ohin loron, ita sei la'o nafatin hodi hetan ita-nia ukun-an ne'e. Hodi iha 30 de agosto. Ne'ebé ha'u hakarak dehan, to'o 30 de, ha'u hakarak fila uitoan ba lalais ba iha maun Xanana. Maun Xanana hatún an demais. Nia dehan hanesan ne'e, funu povu mak halo. Povu mak manán, povu mak asuwa'in. Nia hatún tiha nia an, maluk sira sama tiha maun ba rai. Nia agora daudaun halo ne'e, ne'e maun Xanana ninia hatún an, hatún an liu tiha. Mas maun ma, balu dehan hanesan ne'e. Ita manán funu atu lori pregu manán, la'ós lori kilat manán. Hei, tau pregu mós ema mak organiza, ema organiza. La lori pregu ba tu. Ne'e ema barak ko'alia, até ema matenek sira ko'alia hotu dehan katak ita manán funu lori pregu. Mak manán, povu mak manán, povu mak asuwa'in. Asuwa'in husi ne'ebé? Sé mak organiza? Tenke iha ulun ida. Se ita hanesan lalika prezidente, lalika primeiru-ministru, se lalika para ita mak povu manán, povu mak ukun halo sá? Se samea ida la iha ulun. Ha'u husu favór, tenke haree ida-ne'e di'ak. Agora ita fila ba ukun-an ne'e, ita buat barak ne'ebé foin ita ko'alia liu ba, sentimentu ne'ebé povu sente, maibé ita la'o hamutuk ba, ita husu, ita-nia eleisaun ida mai, eleisaun ne'e mak sai prova mai ita. Iha kaixa votasaun ne'e mak sei julga ita. Se ita hakarak vota nafatin ema ida ne'ebé bosok-teen, kaan-teen, ita mós sei. Ne'e ita mak hakarak, lalika hakilar. Se di'ak liu, ita buka ema foun, ema ne'ebé hanoin di'ak para hodi ukun Timor, i ita bele muda situasaun sira-ne'e, hodi ba dalan ida di'ak, fó sustenta povu nia moris. Molok atu hotu, ha'u hakarak liga ba rekomendasaun, ha'u rekomenda ba ita hotu, mai hamutuk unidade, ema ida. Ha'u husu ba iha joven sira. Ba joven sira tenke ho kakutak malirin uitoan, buka atu hatene, labele buka krítika, labele buka baku malu arbiru, ita buat ida baku malu liu ona. I ha'u husu mós ba iha João Soke ho João Soko. Imi hotu hakmatek ba, ho ne'e la'o ne'e. Imi sira iha sorin ne'ebá, iha sorin ne'e, ita mesak timoroan. La'o ne'e. Sé mak sente todan, la'o ne'e ba, toka mai. Ha'u hirus uitoan, to'o maun Ramos Horta tanba señór Primeiru-Ministru konvida ona señór Prezidente da Repúblika Indonézia atu mai partisipa iha komemorasaun 28 de novembru. Husik kona-ba la'o hanesan ne'e. Lalika bá tan fila fali, konvida fila fali maluk sira seluk, ne'ebé sente sira-nia kabaas, karik sei todan la mai, obriga mai, i depois la'o di'ak de'it to'o rohan, no fila fali di'ak, mak la mai, iha to'o iha klaran-klaran, hetan problema ruma, ita em vez de halo rekonsiliasaun ne'e di'ak, hadomi malu lai, hetan aumenta tan, aat lori ba oin. Buat ne'e la di'ak ona. Maun Ramos Horta, señór Prezidente da Repúblika Timor-Leste ninian. Haree ba, konsidera ba. Di'ak liu, ita-boot nian rekonsiliasaun ne'e, maun Xanana halo tiha ona, ita la'o nafatin. Ida-ne'e mak ita la'o to'o ohin loron la'o nafatin, ita bá mai Indonézia, ita Timor la'o bá la'o mai hanesan ita bá uma ho to'os, ita di'ak malu, lalika buka tan. Tetun terik karik dehan katak lalika buka tan merik ba an, hodi buka lia hasoru malu, sai boot ita. Obrigadu barak, ba ita-boot sira-nia akompañamentu. Obrigadu. I deskulpa mós, maun sira ne'ebé ha'u ko'alia lia maka'as karik, ha'u husu deskulpa. Ne'e tanba maun sira provoka ha'u, ha'u deskarrega liu tiha ona. Obrigadu barak. Di'ak, maluk sira, hanesan ita rona tiha ona istória balu, no mós sentimentu hirus uitoan, no mós krítika situasaun balu liga ho rekonsiliasaun iha ita-nia rai entre timoroan sira. No mós iha dúvida ne'ebé nafatin señór Viana foti husu atu presiza iha debate públiku ida kona-ba estatutu fundadór FALINTIL nian. I ita hein katak istoriadór sira sei toma konsiderasaun ba pedidu ida-ne'e, no mós iha tempu tuirmai karik bele akomoda hanoin sira-ne'e, atu nune'e povu bele sei la hela tan ho dúvida, povu sei hetan serteza ida iha futuru. I ida-ne'e maka konteúdu entrevista iha ámbitu 28 de novembru tinan 2024 ida-ne'e. I nafatin sintoniza Kanál Timor Post, ha'u hanesan entrevistadór, ho ekipa ne'ebé halo entrevista, hato'o agradesimentu ba ita-boot sira, keta haluha akompaña nafatin entrevista sira tuirmai, no mós kanál informativu sira ne'ebé liga ho konteúdu ne'ebé maka señór Viana ko'alia tiha. Obrigadu. Konta, konta, konta. Oke.